Bharti Rijingsong, norok nai tongo TMB News and Entertainment Channel. Chwng tini sir ni khuktwi khwnalainai GDP. Obo tamo jinis kaisa Bharat Ganatantrik Rastro Bebostha o. Haikhe sir no tini ni chini koklam panda o puila o no lamsogo, khulumkha. Khulumkha. Hwnkhe sir no swngna muchungnai, tini nini thani o chwng silaina muchungo GDP, obo kaisa tamo bumutwi jinis Bharat Ganatantrik Rastro Bebostha o, oboni mulyo tamo, oboni ortho tamo, oboni tatporjo tamo tong? Please, sir. Jotono khulumkha. GDP wngkha, G bai khai abo to songkhipto shobdo se. Full form wngkhai gross domestic product hinjago. Orthat ekta bochoro, ekta bisio, ekta desh bisingo total joto utpadon wngmani manwi khwnwi, maichwlwi khwchwlwi, hoito industrial product, joto finish product, final product ni aboni je market value, bazar mullo, abo bai khai hisab khai total tikhlaijakmani, abono gross domestic products, songkhipto babe khai GDP hinjago. Hainkhe o GDP bai ekta desh ni, ekta rastro ni orthonoitik unnoti, ogrogoti bahai wng tong, abo porimap khai mano, sui mano. Abo wngkha ekta indicator jeta internationally accepted. Abo baino joto desh romdi GDP hino, per capita income tongo, PPP hinwi tongo, purchasing power parity, amtwi rok hin tongo. Abo teisa GDP bo per capita GDP hin tongo. Hwnkhe GDP ni hisabe Bharatborsho, chini Bharat ha kotor ni orthonoitik fifth largest economy hinjago. Sara prithibi o fifth largest economy. Mane aswk kwbangma production, Bharat ha to onek kotor, onek production wngo ekta bisi o. Hwnkhe o hisabe no chini fifth mane largest economy hinjago. Bharatborsho prithibi o duita songothon tongo rang puisa ni. Abo wngkha International Monetary Fund, IMF hinjago. Tei kaisa khe World Bank. E tinini koktun ba potrika o chwng nukha je Bharat ni je GDP rate, abo joto desh no borok ekta hisab, mane ekta target narwgo. Omtwi arthik bosoro, financial year o usuk growth khainai. Ponchobarshik porikolpona chini India tongo, 5 bosor rom rom ekta porikolpona khaijago. Agi Planning Commission tongmani, tabuk khai wngkha Niti Ayog hinjago. Hwnkhe ekta desh ni growth rate bwswk wngnai, GDP ni growth rate bwswk wngnai, abo thik khaijago. Chini Bharatborsho o ekta estimate khaijak tongmani 7.5% growth rate wngnai hinwi GDP ni. Kintu abono twiwi no World Bank borokni hisabe borok saklaikha, Bharatborsho je estimated 7.5% growth rate wng hinmani aswk wng glak, abo 6.5 se wngnai hinwi saklaimani twiwi no chini Bharatborsho ni orthoniti bid rok ba jara silpopoti rok aborok abo twiwi tabuk chini Bharat ha kotor bibhinno potro potrika, electronic media, arogo twi alochona wng tongo. Jemon Bharat ha kotor ni GDP ba prithibi ni jekunu desh ni GDP ni hisab khaijago, hai khaino chini Bharat ha kotor bising tongnai bibhinno state ni bo GDP hisab khaijago. GDP ni hisabe chini Bharatborsho ni prothomo wngkha Maharashtra ek number tongo. Maharashtra ek number o, dui number o Andhra Pradesh, tin number Uttar Pradesh, char number o tamse kamo, Maharashtra, Uttar Pradesh, Gujarat, Karnatak, aborok prothom, mane sthano tong ta. Hwnkhe chini Tripura rajyo khai 24 position o tongo GDP o. Tabukni je rate o. Hwnkhe abo bai tam buji man chwng je chini rajyo Bharatborsho o tongnai je bibhinno state borok ni rajyo ni bisingo je utpadon wngmani, bujikha, industry tongo, kunu jaga o industry kom. O Bharatborsho o je pasta rajyo, borokni contribution se 50% Indian total national GDP ni. Hakhe buji nai khe South India ni je state rok tongmani borokno khai 30% GDP, Bharatborsho ni total national GDP ni. Chini Uttor Purbanchal ni je atta state, amo khe matro 3% se GDP share. Ta, eka abo bai chwng sai mano je inequality, je chini Bharat ha kotorni bisingo rajyo rajyoni bisingo ba zone wise, bo rajyo rok bisi, area o bisi industry bang, bo jaga kom. Chini Uttor Purbanchal kong mano karon chini industry kom, hill area, infrastructure development wngya. O je atta state population kom, chikon chikon rajyo. Haikhe nini communication problem, difficulties, transportation, ei aborokni bagwi atta state se national GDP ni matro 3% se chini contribution. Aro bisingo Bharat ni kotor unnoto pasta rajyo ni borok khe 50%, Bharat ni ordek. Kaje abo haino ekta mane tam hinani osammo, osammo, mane inequality ta in development. Aborok bujijago. Hinkhe abono tabuk chwng chini rajyo o to industry bolte kichu kwrwi. O Ramchandra Nagar o Industrial Growth Center hin khaimani aro bo phataro kaisa kusu phai phano borok aro baksa bondo rok khai thangbai hin khwnao. Hinkhe je rajyo o investment khainani phatarni boro boro company rok, borok kisu sujuk mana nango. Abono chwng maje moddhe potrika nugo. Chini rajyo o invest khainai hinkhe hai hai subida nai, electricity ni chwng subsidy rinai, tarpore nini jaga rinai, jaga mathok rinai, lama rokni subida tongo, kacha mal rok tumnani subida tongo, ba marketing ni subida tongo. Industry lo aborok nai se borokni industry khulugo. Tei chwng ek somoyo nukha je West Bengal o prai somoino andolon wngo, sromik andolon. Bujikha? Ang bo Tata, Birla hoite Bharatborsho ni kotor kotor company rok. Hwnkhe kisudin porono lockout, kisudin porono strike, dhormoghot wngwi factory bondo khai bebsai no loss wngo. Aboni bagwino o West Bengal rajyo o andolon wngmani bagwino tabuk romni ego Nandigram nenu khainai tongmani. Abo Gujarat se twlangkha. Loss wngkha. Hwnkhe amtwi haino nini amtwi andolon bagwi Tata company rok bo borokni onek industrial unit borok shift khai Jharkhand o twlang thangkha. Abono ekta rajyoni chini Bharat hakotor bisingo bibhinno rajyoni orthoni unnoti ogrogoti chwng susai naikhai nugo je rajyo jesuk industry bango. O rajyo a jagani GDP aswkno besi. Bo o rajyoni aswkno unnoto hinjago. Ka abono chwng bo chini rajyoni, chwng khai tabuk phaidi chini rajyoni tabuk uansukna thakai chini oro bo industry wng mano. Chini oro bo industry khai mano tabuk naidi Chittagong Port bai Manjudana nai tongo tabuk lama twi. Chittagong Port jodi mankha hinkhai, tabuk sudu Uttor Purbanchal ya, Uttor Purbanchal ni baire bo chwng o je nini South East Asia, Dokhin Purbo Asia, aborok bai bo kurunglai mano, by road, haikhe onek bebsa banijyo phorjak mano, chini gana Bangladesh ekta kotor market tongo, 16 koti borokni market. Hwnkha, Tripura wngkha ekta gateway wngnai, hinkhe onek Bharatborsho ni kotor kotor company rok borok oro industrial unit khai mano, khaikha hinkhai rajyo sorkar jodi amtwi poribesh toiri khaima khai, Tripura o phatarni onek kotor kotor industry joro oro invest khaikhai, production khaikhai, eke chini rajyoni unnoyon wngnai, chakri bakri wngnai, employment wngnai, he, samung bangnai, haikhe onek tabuk gas base, gas ni uporo base khai bo onek industry mano. Bo chini spice, variety spice manthogo. He, tabuk aboni uporo base khai bo khai mano, tabuk chondon, chondon buphang bo chini oro. He, tarpor agor buphang bo khana khana kisu din age agor buphang twi bo tabuk sorkar permission rikha. Public rok khai mano, apply khai mano, registration khai mano. He, tarpore rubber bo tongo. Rubber base factory bo wng mano o jaga o. He, Ramchandra Nagar kaisa factory tongo rubber, borok o je bel tel swnam bo rubber ni chikon chikon manwi rok bibhinno samungo thepajaknai. Ta amtwi khai chini rajyo no bo chwng industry ni dik theke unnoto khai chisa khai chini rajyo GDP barinai. Chini ADC area rogo bo twi bo chwng abo ma uansukthai. ADC area rogo chwng jodi amtwi industry rok khuluklai mankhai, amtwi khai onek production bari khe chini GDP barinai, chini dopha bo unnoto wngnai. Sir no swngna muchungmani kok khai, sal kisa swkang Bharat Sarkar ni luajima bai 75 tomo sadhinota ni kaisa Amrito Utsav palon khaijagwi thangkha. Tar mane 75 cross wngkha sadhinota manmani. Tabuk phano North East region o GDP aboswk khaiwi kom. Sir to mention khainani chaitokha 3%. Obo kahai wngmani obo tamo bishesh karon wngwi mano, sir tamo sanai? He, prothomoto wngkha chini Bharat borsho ni uttor purbo Bharat. Abo wngkha isolated ekta ongso. Oroni biodiversity hindi, oroni mane ethno cultural diversity bo onek vast. Oro bishes kore Mongoloid stock ni ebong bibhinno ethnic group rok bas khaio. Akai hilly area, inaccessible area bisi. Hingke obo China bai border tongo. Hingke ayang twi khe obo ekta besi strategic ekta zone o tongo, security point of view theke. Hingke obo thik jotono chwng sikar ma khainai, sadhinota labh khaimani por hoite Government of India ni je policy, obo Uttor Purbanchal ni samogrik growth ba economic growth ni bagwi sohayok tongmaliya. Kisu negligence khaijak kha. Abo chwng nisondehe saimano. Railway connection sudu Guwahati porjonto se tongmani. Bisi balukya kho bwle kubuni rajyo somprosaron khaijakmani. Tabuk bo Arunachal Pradesh, Manipur, Mizoram, Meghalaya rogo railway line sogwi ya kho. Jehetu abo onek cost effective, mane cost bisi wngo. Landline swnamani, guha rok ma swnamo, kuchuk hache lama. Hingke abo commercially, economically viable wngya hinoi borok khailiya na. Kintu durgom jesa phano wng tongthun, oro tongnai borok rokni unnoyon khainani thangkha hinkhai nini communication development, prothom sobto wngkha communication development, road transportation, manwi khwnwi phatarni tumnani oroni hoite phataro twlangnani. O amtwi subida develop ma khainai, infrastructure development hino abono. Abo bridge tongo onek, kotor kotor nodi, chikon kotor nodi tongo. Amoni saka bridge ma khainai. He, tarpore nini tabuk airport, airport bo tabuk se kisa bango. He, airport, air connection bo kom tongmani age o. He, Guwahati, Agartala simi se tongmani. Sara Uttor Purbanchalo. Amoni pore se Manipur, Aizawl, Meghalaya, to tabuk kisu din age se wngo. Sikkim o kisu din age se wngo. Arunachal o tabuk khaijak se tongo. Air connection se wngya kho. Haikhe amtwi obosthai tabuk thangnai UPA government saka, Look East, mane pub phaising naharmung policy, mane Uttor Purbanchal ni unnoyon bagwi, UPA ni amolo borok tamo khe DoNER hinwi, DoNER hinwi ekta alada doptor kendro sorkar o borok khulukha. O Uttor Purbanchal unnoyon bagwi no. Hingkai tabuk hingkai obo NDA sorkar, BJP netritwe je NDA sorkar tongo, borok khai Act East hin sao. Sorkar kaisa kaisa slogan o paltok thang ble. Prothom khai Look East hino, nahar di hino. Tabuk khai naharman simung ya. Samung se ma khainai uttor, mane Purbanchal ni pub phaisingni, pub dokholni onchol, mane atta, age to Seven Sister hino, tabuk atta wngkha, Sikkim soho. Tei Uttor Purbanchal ni development bagwi chwng samung ma khainai, development work ma khainai hinwi tabuk hinwi sorkar sai tongo. Hwnkhe abono kubuni onyanyo area ni tulonai onek ulo, onek ulo phai chini Uttor Purbanchal ni development twi serious wngna, mane samung tangnani chengjakha. Swkango tei kaisa problem tongmani terrorism ni. Abo bo ekta karon hin phunugo. Mane terrorism ni karone kunu industries bo invest khaina naiya, government ni department rok bo borok development work kaham khe khaimaya, rang sanjago, abo bo ekta karon tongmani, major karon bisingo. Tamo chini Uttor Purbanchal ukulok klai tongkha. Khe tabuk to poristiti change wngkha. Tabuk chwng asa khaio Government of India teibo sak tangnai, teibo kotor kotor prokolpo chalu khainai North Eastern bagwi. Abo tabuk o je nini Chittagong Port tei Bangladeshi rail connection India bai wngwi tongo. Abono ekta sudur prosari impact khlainai o oncholni orthoniti unnayonni khetre. Amtwi hwnwi chongo. Sir, kunu kunu rajyoni, kunu kunu country ni GDP rate bari rina thangtani o a desh ni nagorik rokni bhumika tamo tong? Ha, abo obviously no tongo. Tabuk romdi Chinese rok, bang udahoron sana no Japanese rok. Second World War, 1942, 43, 41, 42, 43. Aphuru hoite goni khe tabuk bwswk din kha ba. O somoyo chwng saimano je nuclear bomb prithibi o jotoni swkang Second World War o Hiroshima, Nagasaki aro khiklaijakha Japan. Aboni pore Japan ni orthoniti pura dhongso wng thangkha. Aro hoite bwchai phainani borok onek somoi nangkha. Kintu Japanese rok eto hard working khlainai borok jati. Borok aboni kisuni porono borok jit tei bari thangkha. Bujikha? Borok aphuru bahai khe teisa reconstruction khainani boni economic no. Aboni borok chaitok laikha. Aboni pore tabuk jebhabe borokni growth wngkha ta, economic curve naikhai, waisa ma hai khe keplengo saka kajo. Economic growth no jara economic satro nai naidi, jaga mani economic bahai khe growth wngkha, hai khe kai thangjo sakao. Hai khe nichoni jonosadharonni ekta bishal bhumika tongo. Tam himba chini jara entrepreneur, tabuk tam himba tabuk o Bharat Sarkar bo tabuk kwtal kwtal udyogpoti rokno, ongko bebsa khaidi hini sorkari babe o utsaho ri tongo, bibhinno rinni bebostha, bibhinno rokom suchina registration, company act rok registration, abo relaxation khaiya kheno teibo kwbangma borok silpo mane kol karkhana khuluk tun. Abo government naibo khe udyogpoti wngna thangkhai to chwng Ingraji bai entrepreneurship hino. Entrepreneurship hwnkhe o udyogpoti, udyog mane ekta silpo karkhana khuluknai hinkhe bahai khe khuluknai tam tam nang, jaga nango, tarpore nini rang nangnai, muldon nangnai, rang nangnai, jaga nangnai, entrepreneurship nangnai, tei labour nangnai, mane samung tangnai, samung tangnai manwi nangnai ble, borok nangnai ble, hwnkhe samung tang kwrwng abo bo skill labour wngna nangnai, skill. Skill bahai nwng tabuk o dalan swnamnani, pul swnamna khe nwng pul swnamna kwrwng labour mana nangnai ble. He, ai amtwi ko, de pipeline khlainani, pipeline swnamna kwrwng amtwi expert labour nangnai. Hai khe aboni bagwino chini borok bisingo onekeno tabuk o samung no rwngya. Age dosre tamo chini borok tuk tangna nungya, da tangna nungya. Are tuk tangna nungya, da tangna nungya hin sa achuk thang wngna surungna nangnai ble. Tuk tangnai kwrwng, da tangnai kwrwng tubui phunukdi ta. Age chini borok berma swnam nungya, berma le chalaio. Tabuk aste aste chini borok swnam laikhana ble. Ei haino. Ei kisu din nukha chini borok rok bo udyog nalai tongo, juta rok swnam lai tongo. Tamo o nini wash, mane washing liquid, washing korok tamo rok khai tongo, hand wash rok, nini bathroom sanitary wash khainani amtwi manwi rok swnam tongo. Abo to khub kaham udyog. Hakhe abono sudu chwng phatarni simi manwi nahaya oi. Chini oro hoite bo swnamwi chwng phataro phalma ble. Hakhe abono amtwi udyog nana nangnai. Hakhe udyog nanai borok kwrwi wngkhai, bahai khlai nini industry le chwngno ba. Sorkar to jur khe khaimaya ble. Aboni bagwi no Gujarati rok tamo develop wng, borok khe udyogpoti bisi. Age chini oro bo udyogpoti chini borok bising bo swnam nangnai. Hai khe se chini rajyo no develop wngnai. Khe jonosadharon obviously no bini ongsogrohon, tabuk ni sorkar no tam khaima sujug si se khai rimano. Kintu o sujug no grohon khaiwi nijini yakung saka bwchawi nwng ekta silpopoti wngnani, nwng ekjon wngkha karkhana swnam tisanani, abo udyog nanai kwrwi khe nwng bahai khe ba sorkar jesa subida ri phano kisu wngya. Amo a jaga no jonosadharon ni udyog ni dorkar obviously no. Tabo agriculture sector. Khna chini o jaga o onek spice, varieties type ni spice tongo, spice garden, government ni spice authority, borok ni ekta office tongo oro spice ni. Mosola ta bibhinno jati mosola swnamani. Huk ni moso abo, aboro bo sangatik koble abo ek dhoroner ni spicy ni moso, moso to jate puni moso tong bole, abo to moso khub riyok moso. Hwnkhe amtwi moso rok tabuk ang khnamani phwranwi ekonoi America rok thango, rihoi mano, Europe o rihoi mano, aro rok ma thwi ble moso rok, Arab desh rok rihoi mano. Hwnkhe amtwi sujug rokno rutuk tikhlai nangnai ta, tikhlai ekono abo large scale o nwng moso utpadon khai di, haising utpadon khai di, jaga tong ble. Hwnkhe amtwi khai nwng onek manwi no nwng oro swnamwi no phatarni desh o rihoi mano. Tamo anaros swnam di, anaros base, anaros juice base wngkha khlai di nwng. Onek fruit juice phal tong le boi. Nini anaros kwbangma man tongo. Nwng anaros juice swnamna rwngya. Hwnkhe bai khe unnoti wng sina ba, nini anaros phatar thangwi hakchal thang thang sok thanai, nosto wng thanai, khe aboni bagwi chini jehetu anaros kwbang wngo. Tei bo kwbang khe khaiwi chwng anaros base fruit juice factory khai mano. Khai ekhono nwng desh bidesh rihodi, India bibhinno jaga rihodi. Tei amtwi khlainani moto, mane train amtwi udyogpoti, entrepreneur borokni dorkar. Tripura haste rogo obotwi khai entrepreneur manjakya, nukjakya ni karon obo Tripura haste ni othoba Bharat rashtra ni education system o da obo kisasa gunagul tongo hwnwi mone khai sir? Tongo. Chini cherairokni bokhorogo prothom hoite no abo bokhorok dai rijak, porasona khaimano chakri khainani. Porimani paikhe no chakri tuklaio. Are chakri to sorkar jotono rimaya ble, akai joto mai hinkhe bahai khe bachinai. Akai to bikolpo tangma rutuknai, abono soka tamo swo udyoge, swo udyoge, ha, self employment hinjago to swo udyoge hwnwi. Nije ai khaiwi bachinani swrwngdi hinwi sorkarni bibhinno prokolpo tong ble. Tiprasano bo chubachuna bagwi tribal development oko, bank o tam singkamo chini TRI. Corporation, Tribal Development Corporation tong ble, aro hoite kom sudo rin rio. Amtwi rok onek facility tongo. Government union bo onek project tongo. Hwnkhe aborok nawi rang mane capital problem ya. Muldon problem ya to. Wanjwi rok o je Shankar, ekjon upanyasik sahittik tong ta West Bengal, Shankar, bini onek upanyas bo nami ekjon wansa kok bai upanyas ni. A jaga ekjon bekar ni jibon twi swiman tong bini. O bekar bo maura masano, maura to bebsa kurung. Bono thani surungnai hin thangkha ta. Bo proshno khe khe bo, posu rang twiwi bebsa armo khai khe successful wng man. Mane gwnang wng man nai. Ekhon marwa wana jakha bo. Ulo khai saka bo je abo 10 poisa hoite 10 koti wng mano. Nwng 10 koti twi bebsa wng khe je nwng successful no kotor no abo kuno kok kwrwi. 10 poisa hoite chengwi bo kotipoti wng thaka. Nwng tini Bharat borshoni Ambani, Dhirubhai Ambani tam tong, petrol pump o thok rinai tongma se. Dhirubhai Ambani tabuk bini bwsa Mukesh Ambani, tabuk Asia Mohadesh ni Bharat borshoni joto gwnang hinjago. Ebong amtwi haino Adani song jibon nai nai di. Adani bo tabuk prithibini 2 number gwnang hinjago. Hwnkhe borok bahai khe kakha nai nai di. Borokni itihas nai nai di. Joto gwnang phainai rok nwng tini Bill Gates ni wngkha jiboni nai nai di, bo tam tongmani. Hakhe amtwi khe chwng naikhai boni suru ekdom sadharon hoite zero hoite se. Kaje rang kwbang khai ongkhornani hai kuno kok ya. Aswk nini plan, nini porishrom, abo se asol. Rang puisa kuno wngkok ya. Nono rang 2 koti ri di. Nwng nini plan kaham kwrwi khe, nwng jodi project kaham khe toiri khe mai khe, o 2 koti thangnai, lab puisa khai, lab khai maya nwng. Lab bo khai maya nwng bebsa khai. Khe amtwi nwng swkang market study khai nai bwle, nwng je manwi swnamani abo bo bo jaga phal mannai, boro boro nwng phal mannai, boswk abo cost of production, o manwi swnam thang ani khoros boswk phainai. Ta bazar o manwi boswk khe manthok. Tei kaisa ah jaga quality ni bepar tongo, quality control. Tei Chinese rok jokhon prothomo sadhinota mano, borok prai 6-7 bosor college university bondo khe rikha. Riwi akono borok bo bibhinno samung swnamnani manwi, aborok se phwrwngbo. Karon nwng tabuk romdi China rogo tamo aswk wngkha ba, tang Chinese mal. O chini o puja phuru light chikon chikon sungwi, mane abo joto China swnamjak se. Aswk chikon bulb bo chwng light swnam rwngya. Akhe joto murti chikon chikon tongmani ongkorokni o Bharat borso naidi, Chinese onek manwi chini India tongo. Karon o je nail cutter pondo kaham maya nwng Chinese product sara. Karon bono ho quality tongo, quality kaham. Bui to quality kaham khe dam bisi rifuk paina raji tongo. Aka nail cutter rok hindi, amtwi chikon chikon manwi se Bharat borso China ni onek kwbang mal. Tangwi borok hono onek skill. Borok kom somoyo, kom puisa bai manwi kaham quality ni manwi swnam mano. Abono boni manwi ni, mane chahida sara prithibi tongo. Hwnkhe Tripura hasteo tongnai tong kosong lukurok tabuk phano samung kwrwi hwnwi tongnai, rang puisa kwrwi hwnwi tongnai, je gorib wngwi tongnai, tamo wngwi tongnai, oborokni bagwi kok kwcharmung tamo tongnai? Ani kok kwcharmung kha, bari rithani o. Ani kwcharmung kha haino, Tiprasa jat no hinjago rup kwrwng, tak kwrwng, rap kwrwng. He, borok silpi jati se tin bororok. Machine techine chini bororok seleng bai se ble, nwng mechanics ri nai di, chini borok hai kwrwng khe se kwrwi. Nwng gari mechanics khai di, scooter ni mechanics khai di. Kwbangma tabuk to hazar hazar lokho lokho scooter ongkorok tong bwle ADC headquarter o, o ekta auto nosto wngkhai, Jompuijala ekta auto nosto wngkhai, nini tempo nosto wngkha ba nini scooty nosto wngkha, sab swnamnai. Are ekta scooty swnamnai, ekta sadharon wngkha mechanics no busuk mari thik khainani se. Gari bo tabuk kwbangma tongo. Mechanic swrwng mano. Fridge mechanic swrwng di. Nini o wngkha nini AC, abo mechanic swrwng di. O je sanitary, o je nini pipe thepamani, plumber, aborok swrwng di. Aborok sadharon bepar bwle. Hwnkhe abo swrwngna tam tongba. Tabo agini jokhai bokhorni rakhe napir hinyago. Hwnkhe tabuk khe tamo beautician si pho, fashion designer pho. He, kubuni fashion designer no khlai tongya da. He, khlai di, bokhorno rasu di. Kaham kaham naithok khe rana swrwng di. Chini borok to rana kwrwng ble. Ang abo swrwng khe daktino man thango. Nwng tabuk naiba chini borok computer rwngmani. He, computer bong borong selai phano chini borok taratari khai mano. O mobile o nai jate pod borok o kami bisingo tei YouTuber wng tongo. Ang se rwngsukya aswk. Khe abo rokno nini rang puisa aji sini thapari ta nini skill no. Khe abono chini Tiprasa dophani jara sikla tongnai, sikkito rok, porasona pai aswk tongnai rok, drug rok chawi nwng jibono nosto ta khai di. Norok mungsa na mungsa samung romoi niji ajioi chanani swrwng di. O sudu Bharat o Tripura ha o simi tongna dorkar kwrwi ble, nwng thani uttor purbo jekunu state o, kunu wansa nwng Dimapur o thani, Nagaland thani, Arunachal Pradesh thani, Assam o thani, Mizoram o thani, nwng kam kwrwng khe joto jaga nwng kam mannai. Tabuk oro simi ya, chini borok ang mone khaio sudu chini Tripura, Bharat borso simi ya. Chwng tabuk bidesh o se mari honai. Europe, America rogo onek workforce ni obab wngnai next 20-30 year ni bisingo no. A jaga chikon chikon samung khainai nurse, nurse bai kheno aswk tongo. Are nurse ni ekta association khai di, oro hoite nwng USA bai jogajog khai di, nwng Canada rogo jogajog khai di. Nurse ni demand worldwide. Tini Kerala ni nurse, South Indian nurse, nwng somondi sajago sara prithibi emon nursing home, hospital kwrwi jekhane South Indian ni nurse kwrwi hinwi. Hwnkhe chini borok rok bo khaima bwle? Nurse pori ekhon thang achuk tongma jaga o. Thani USA o, thani English bhasha language khe wngkhai nung bwle, aswk English standard rwna nangya bwle. Communication khaidoro mankhai nungo. He. Amtwi onek samung tongo bidesh o. Haikhe abono kaisa kainwi sogo kai tin tongo, America tongnai tongo, Canada bo tongnai tongo, Australia tongnai tongo. Jaga kotorma Australia, borok hai kom 2.5 koti se. Bujikha aro thani. Are 100 jon 200 jon thana ba jaga o, thante thante kubun borok sotoroi tlang mano. Tano achuklai thwilai tongba chuwak rok nunglai oi, drug rok chalai oi. Sir no belai belai kheno hambai khulumkha. Aswk kok sawi no khulumkha.